pemerintah kesehatan atau Rapid dan telah dinyatakan sehat dan layak berpergian menggunakan transportasi udara oleh Kantor Kesehatan Pelabuhan atau KKP dan instansi terkait lainnya dengan disertai surat keterangan sehat dan memastikan bahwa diwajibkan menggunakan masker, menjaga jarak dan mengurangi interaksi antar penumpang untuk melindungi kesehatan penumpang selama penerbangan. Terima kasih atas kerjasamanya. Here is my your attention please. You like this to this express suggest and improve obviously in this slide and implemented and compliant the protocol and conducted the recommendation of the government by the Association or Defense and prevent health eligible for travel using air, transportation by the part of office and other related institutions by having a certificate and right to interview, then it is required to use a mask maintain physical distance and reduce requisition procedures to protect the health of passengers during the flight. Thank you for your kind attention. Para tamu yang terhormat, perlu kami informasikan pesawat ini akan menerbangkan Anda menuju Padang dengan nomor penerbangan JT358. Mohon periksa kembali boarding pass Anda untuk memastikan penerbangan Anda benar. Terima kasih, ladies and gentlemen. This aircraft is flying to Padang to flight number JT358 and please check your boarding pass to enter in the correct flight. Thank you.